Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav. Hnub no yog lub 3 hlis vas thib 14. Kuv yuav los tham peb lo lus rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob pem toj nram hav sawv daws kom sawv daws tau hnov thiab tau pom. Kuv yog Xov Foom Xeem Hawj. Kuv tau phauj Dab Vis Xus yog 2018 lub 2 hlis vas thib 4 los lawm. Hnub no kuv hnov ib tug doctor Txawj Teeb Vaj los hais ob peb lo lus mas kuv yuav los muab rau nej mloog na. Tas qhov no kuv tso nej mloog es muaj dab tsi tag ntawd kuv mam li rov qab los tham rau nej, nej mloog seb yog ho hais dab tsi rau peb tsoom Hmoob. Qhov no kuv yuav los mus txhab txhais Txawj Teeb yog ib tug doctor. Koj kawm tag ib tug doctor Hmoob, ua cas koj ho tsis mus dag mab dag suav noj Txawj Teeb? Koj ho los mus dag Hmoob qw tsis txoj tsis tsaug, koj ho xav li cas? Peb tsis tau kawm doctor li koj na. Koj los tham txog qhov Hmoob kev ploj kev tuag, es yog li no niam paub txog yuav xa mus rau pem nyuj vaj teem los yog mus thawj thiab li cas? Kuv yog Xov Foom Xeem Hawj, kuv yuav los tham txhab txhais rau koj kom meej tshaj li qhov koj paub na. Koj yog ib tug kawm tag doctor tab sis koj lam kawm tag xwb koj tsis paub. Koj yog Hmoob, tab sis qhov Hmoob tseem tseem ceeb yog Hmoob tiag tiag mas yuav tsum tau paub Hmoob caj Hmoob ces, paub lub hauv paus mus ti lub hauv ntsis. Es txhob los hais lus li koj na, hais lus li koj tsis yog ib tug txiv neej yawg, ib niag me nyuam neeg es dag noj dag haus xwb. Twb tsis mus dag tau mab tau suav, tseem mus dag tau Hmoob noj thiab xwb. Pab koj los thej xa nas qhia ntawm ko tib pab Hmoob es qw tsis txoj tsis tsaug xwb ne. Twb tsis muaj ib tug hais tias hais lus mab los lus suav. Koj yuam kev deb heev, koj yog ib tug xib hwb na, tab sis kuv tsis tau hu koj xib hwb. Koj hais tias koj kawm tag PhD no mas tsis hais lus li koj. Koj tsis los thuam leej twg, koj rov qab los thuam koj tus Txawj Teeb ntawm koj kiag li lawm ntag, koj hnov koj cov lus tag na. Peb cov coj qub kev cai yuav muab tham rau koj kom meej meej. Peb ua neeg nyob, peb tuag, zaj taw kev, peb yuav muab taw mus rau pog rau yawg, koj tias mus 13 qib tab sis rov qab los coj na, koj yuam kev deb kawg nkaus. Qhov no yog qhov koj yuam kev na, koj thuam koj tus Hmoob, koj thuam koj tus Txawj Teeb Vaj ntawm ko ntag na. Kuv hais rau koj na hnub no, peb zaj taw kev, peb qhia nws kab mus cuag poj kev mus cuag yawm, peb tsis zoo li nej cov ntseeg tshawj Dab Vis Xus. Es tuag ib tug no ces nej tuaj tham ces ua rau cov niag ciaj ntawm no xwb tsis ua rau niag tuag. Hais rau koj paub meej meej na. Kuv yog Xov Foom Xeem Hawj, kuv nyob Aurovia na. Mas kuv tham kom meej meej rau koj, txawm muaj dab tsi los kom koj xyuas hais tias ua neeg nyob, tham yam twg mas tham kom tseeb tseeb. Peb zaj taw kev peb yuav xa nws mus cuag nws pog nws yawg. Nws pog yawg no yog nyob qhov twg? Nyob yeeb tim teb na. Peb tsis hais rau nej hais tias nyob tom ceeb tsheej es zoo li niag toj ntxas thiab lub qhov ntxa na. Peb cov pob txha ces nqaij daim tawv yeej lwj rau tom lub qhov ntxa tiag mas na, hais rau koj meej meej os. Nej cov mus Dab Vis Xus los yeej mus nrog peb lwj ua ke tod. Qhia koj meej meej tseeb tseeb hnub no rau koj, tsam koj tsis paub ces koj ho tu tu siab hais tias o, cas tsis muaj ib tug Hmoob qhia. Es koj yog kawm tag ib tug doctor, es koj los tham es koj los thuam koj tus kheej es thuam qw tsis txoj tsis tsaug es lawv luag leej twg? Lawv luag tus Txawj Teev dag na koj xwb tiag yog na. Los tham ib qho ib me ntsis rau koj, peb zaj taw kev lawv xa peb mus mas coj mus rau pog rau yawg, mus thawj thiab. Yog koj hais tias pem nyuj vaj teem yog dab tsi, kuv xav qhia rau nej cov Hmoob es luag tsis txoj tsis tsaug nej. Nyuj vaj teem yog ib lub rooj vag zoo li peb xam phaj Thaib teb tuaj teb chaws no na cov yawg. Muab puas tau daim ntaub daim ntawv zoo es yuav mus thawj thiab zoo na. Es nej cov dag na nej qw tsis txoj tsis tsaug es laus li nej phaj na nej tseem hais tias nyuj vaj teem yog dab tsi no ces yog ruam tiag tiag na. Qhov no yog hais txog ntawm peb fab, peb Peb cov Hmoob coj niam coj txiv peb tsis tau mus coj tus dab quas. Tus ntxwg nyoog peb ntxub tag tus, peb tshuab qeej peb yeej tias tim tus ntxwg sib pes nyoog siab tsis ncaj, ntxwg nyoog siab tsis zoo, tso mob tso tuag. Ua cas nej ho hais tias nej tsis nyiam no, cas nej ho ntxub ntxwg nyoog thiab? Txawj Teev, kuv hnov ib tug Hmoob cem koj hais tias koj dag tsis dag, koj nrog Phas Nyas lawv nyob rau sab uas Xeev Khuam ntawd koj ces lawv tsis txawj neeb li no, koj dag dhau. Koj tus ntawm koj yog ib tug neeg dag noj dag haus tiag tiag. Peb ntxub ntxwg nyoog na, nej tsis ntxub ntxwg nyoog ua cas nej ho tsis nrog ntxwg nyoog nyob? Peb li kev mob kev tuag peb ntxub na, nej hais tias yuav ciaj no ua cas nej ho mus coj niag Vis Xus coj los teev niag dab qus na? Niag no es muaj ib teev ntshav los txog plaub hau rau nej. Tsis muab li na, niag Vis Xus no niag neeg raug txim nyob rau sab Ixayees na, es nej ho mus qhuas nws yog zoo qhov twg rau nej? Nej niam nej txiv mas tuam tuam txaj liab ploog ntuag pes tsawg daim pas puab chawb, rau taw ntshis pes tsawg tus mas muaj koj na. Es hnub no koj yuav los dag loj npaum li ko tsis yog Txawj Teev. Yog ib tug kawm tag doctor HP li koj mas, o, yuav tau xyuas yus tus Hmoob kom muaj nqis. Koj tham txog ob tug Hmoob Xyooj, kuv tsis hais li koj hais, koj tias nyob pem Utah thiab nyob California. Nej yeej yog cov ruam tiag, lam mus kawm tag xwb yeej tsis paub dab tsi tiag, txoj kev toob nkeeg. Tshoob kos luag ua muaj luag ib qho chaw mus, kab ploj kev tuag luag ua luag muaj luag ib txoj kev mus. Peb li peb xa tub kos, tub ntxhais ua tshoob ua kos, peb yuav hais kom lawv mus tau zoo neej ua, tus tub los puv tsev, tus ntxhais los puv vaj, mus kom ciaj nom ciaj tswv. Peb tsis hais li nej cov dag na nej hais na, nej mus coj nej dab qus, ces ua tsawg zaus los ua tom hav zoov, nej tuaj nyob lub teb chaws no nej thiaj muaj tsev nyob xwb na, nej thiaj zoo vaj zoo tsev xwb. Niag Vis Xus mas ua tsawg zaus ua tom hav suab puam, ua tsawg zaus yog ua tom hav suab cov niag puam khab. Es cas nej twb tsis rua muag ntsia nej tus, nej twb tsis ntxuav muag nej ho los thuam peb dab tsi na? Nej pog nej yawg nej niam nej txiv lawv mas, o, txaj muag thiab lawv tu siab rau nej tshaj plaws. Kuv tham li no, ua cas koj tham txog qhov thawj thiab, es ua cas ho yuav kom mus thawj mab thawj suav? Koj yog ib tug Txawj Teev dag tshaj plaws. Peb hais zaj no ces peb hais li no lauj, kom koj txhob los thawj tsiaj thawj txhu, txhob los thawj ua leej tib neeg nyob ntiaj teb, kom koj mus thawj ua tub nom tub tswv na lauj, koj hais tias mus thawj mab thawj suav no, koj yog ib tug neeg lag ntseg. Txawj Teev, koj yog ib tug neeg dag. Koj hais tsis yog ib qho Hmoob cov li na, koj kom mus thawj mab thawj suav. Peb cov no peb yog kav xwm laus, peb yog txiv xaiv laus, koj mus noog kom tag cov neeg mus ua mob ua tuag puas muaj ib tug kom mus thawj mab thawj suav mas? Peb tias kom mus thawj ua tub nom tub tswv, mus ua vaj ua hwv no lauj, es koj yuav hais tias thawj mab thawj suav. Txawj Teev, tus zoo li koj thawj mab suav twb tsis yuav koj lawm na. Hnub no na, es koj tseem dag cov nyuag Hmoob ruam ruam es, tam sim no koj niaj hnub hais li ko koj hais dab tsi no? Hmoob paub hais tias nej cov nyuag dag no dag noj dag haus, ib feem kaum yog them rau nej noj xwb na, es Hmoob twb tsis nkag nej li. Es tseem yuav hais tias o, niam mus thawj mab thawj suav. Yog ua neeg nyob laus li koj thiab kuv yog tsis paub txhob lam hais lus na. Hnub no kuv hais rau koj meej meej, nej cov tuag ib tug twg mas nej thiaj mus hu nkauj rau cov ciaj pem no xwb ne, niag tuag nej twb tsis xa ne, es nej tseem tsim txiaj qhov twg thiab? Niag Vis Xus los zoo ib yam, tuag nej hais tias sawv rau saum ntuj lawm, neeg ntxub ntxub lawv khawb coj mus faus lwm qhov lawm xwb na, es nej hais tias sawv lawm no. Txhob dag, es koj thiaj pom kev xwb peb tsis pom los? Amelikas no tseem mus qiv niag Vis Xus no mus qiv Ixayees niag coj los teev tiam xwb na. Es ua cas nej yuav mus dag loj npaum ko yog txhob dag. Hais qhov tseeb tseeb, peb cov Hmoob hais lus mas xav kom hais kom muaj kuab, hais lus mas hais kom muaj tshuaj. Tos tam sim no nej cov niag tshawj tawg tag vim nej cov niag neeg dag mus dag ne, thiaj ib tej lub tshawj twb tsis muaj xib hwb hauv ne. Tej lub tshawj es muaj 18 nyob hauv xwb ne, tseem mus dag kom Hmoob los thiab. Kuv tus xov foom no pom nej tag lawm ces kuv muab nej phauj tag, nej tau pes tsawg tus neeg ntxiv na. Yeej tsis muaj neeg los tshawj li. Nej qhuas qhuas nej hnub nqa phau npaiv npaum nce toj nqis taug hais tias nej zoo, nej tsis zoo na. Peb ua neeg nyob, kuv hais meej meej rau koj tus Txawj Teeb Txawj Teev ntawm ko hais no na, nej tuag ib tug twg nej mus muab xa mus rau qhov twg lawm? Muab xa mus nrog Vis Xus nyob qhov twg lawm? Nej cov niag nkauj ntawm nej ces nej tuaj hu rau cov ciaj xwb ne. Nej twb tsis xa ib tug tuag twg mus rau lub teb chaws twg, nej nyuam qhuav tias nej xa. Nej tsuas hais tib lo hais tias, o, koj tuag lawm ces nyob pem ntuj ceeb tsheej Vajtswv yuav nyob tos koj mus ua vaj ua tsev es tsis noj tsis nrhiav tsis noj tsis hnav lawm. Qhov no ces tus twg los tuag ces yeej tsis noj tsis hnav li mas cov niag ruam thiaj nkag nej na. Kuv hais hnub no, kuv hais meej meej na, nej cov mus tshawj tus twg tsis txaus siab hu tuaj nrog kuv tham. Yam xuab kawg nkaus nej yuav tsum mus xa ob xuab moos kom mus ntsib nej tus Vajtswv tus dab Vis Xus dag. Tus dab Vis Xus tuag tsis muaj cuab muaj yig, tus dab Vis Xus tuag tsis muaj neeg take care. Es lawv muab nplawm, txawm tsis hais los txawm hais tias koj mus mas kom lawv muab cuab muab khi, es muab ntsia tes ntsia taw no as, ces nej twb mus ntseeg tus no cas tsis hais li ntawd thiab. Es cia li hais li ko xwb mas tsis yog, tuaj ces ib leeg ib phau nkauj, es tuaj hu rau cov niag ciaj xwb ne. Es nej xav tias nej cov mus tshawb dab Vis Xus no tuag peb tsis xyuas no? Peb xyuas kawg, peb pom kawg. Niag no tuag ces tuag cia yoo tshaib yoo nqhis li nej hais xwb los mas. Es thaum ua neej nyob tseem noj thiab, kuj yoo. Kuv tham li no rau koj na, koj yog ib tug, koj rov qab thuam koj. Mab Suav tsis poob koj ib tug, tus txawj teev dag. Mab Suav yeej, koj yeej tsis tau ib npib los ib xus. Tam sim no Amelikas yeej hais tias lawv mus qiv tus Vis Xus no yog qiv Yixalayees tus coj los teev xwb na. Kuv yog tus phauj dab Vis Xus ntag. Yog koj ho tsis txaus siab hu tuaj nrog kuv tham, kuv yog Xov Foom Xeem Hawj. Kuv xov tooj 530-845-0399. Kuv thuam nej, kuv thuam tiag tiag. Kuv rov qab los tham txog peb tsoom Hmoob. Niam txiv yug roj ntsha niam txiv muab, niam txiv muab siab muab ntsws rau peb. Peb teev niam txiv zoo li cas peb tau li ntawd na. Peb xav kom peb tau tub los tau tub. Nej niaj hnub hais tias nej cov tub cov ntxhais mas kawm ntawv siab, ua cas ib co tseem nyob tom nkuaj, ib co xib hwb nyob tom nkuaj thiab yog ua cas? Nej hais tias nej mas zoo tshaj plaws no tab sis ua cas nej tsis taug qab? Xov xwm ntes cov neeg ntseeg dab Vis Xus mas ib hlis ob tug peb tug xwb mas yog ua cas tiag tiag na? Es peb cov no peb nyob peb dawb peb huv, ua cas koj yog ib tug xib hwb es koj mus kawm tag los koj tsis tham koj qhov ntseeg dab Vis Xus xwb? Es koj yuav ntshaw peb dab peb qhua, yuav ntshaw kev thawj thiab yuav ntshaw kev luag xa mus cuag poj cuag yawm es zaj taw kev npaum li ko na txawj teeb dag. Ntshaw npaum li ko rov los ua los me, kuv xav tias koj ib tug zoo koj yog koj los ua, neeg tsis hwm koj los lawv pe koj kawg thiab yog. Tab sis nej ho mus pe tus Vis Xus no ib vij pe peb hnub yog dab tsi thiab? Kuv hais rau koj meej meej na, kom hnub no lawm tod koj tseg, tsis txhob thuam thuam peb cov lawm. Koj toob nkeeg toob nkig, ces mus raws toob nkeeg toob nkig, mus raws li qhov koj nyiam. Tab sis koj mus dag mab dag suav me, mab suav puas tuaj luag hi hi ha ha li nej cov Hmoob dag nyob hauv tshawj hauv ko na? Mab suav tsis luag los, mab suav ntsia tus txawj teev ntawm ko ces nws twb dag nws tus kheej, nws twb rov muab nws thuam tag. Nws yog Hmoob tab sis nws rov qab los thuam nws. Kuj ua koj tsaug, koj yog ib tug kawm tag tab sis koj kawm tsis tag. Koj nyuam qhuav tuaj paub twb tsis tau tag koj muab koj thuam lawm. Ua tsaug na. Ib tsoom mloog thiab tsoom hnov pem toj nram hav, qhov no kuv tham txawj teev los txawj teeb los xaus li no kuv yuav tham tus nyem no Hmoob Lis na, nej mloog mus na tom ntej no mus na. Nws hais lus ua ntej tag mas kuv mam los tham cov lus ntxiv os. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab tias kuv tau tuaj ntsib nej txhua tus nyob rau hnub no. Ntawm no kuv yog Cog Ruaj Lis, vam thiab cia siab tias txhua tus txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom kwv tij neej tsa, hnub no coj peb mus kawm txog Vajtswv txoj lus. Muaj lub ntsiab hais tias cov tuag lawv los txuas lus nrog cov ciaj puas tau lawm, vim rau qhov hais tias muaj coob leej coob tus lawv tsis nkag siab txog Vajtswv txoj lus, thiab txawm hais tias peb cov uas tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv los nws tseem tsis tau paub qhov tseeb tiag tiag li. Xav hais ua dua toj lawm, lawv los ua npau suav rau peb, thiab lawv los nrog peb tham, thiab tsis tas li ntawd peb ntseeg tau hais tias cov ua neeb ua yaig ntawd lawv mus nrog tau peb niam peb txiv tham, thiab tsis tas li ntawd ib tsoom phooj ywg, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, peb ntseeg hais tias saib yaig saib tes mas peb pom tau hais tias Mas tim ub tim no tim peb niam peb txiv thiab peb niam peb txiv noj ub noj no, es yog li no tej no puas muaj tseeb tiag tiag li no na? Ib tsoom phooj ywg, Vajtswv txoj lus puas hais li ntawd? Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, kuv xav caw nej sawv daws thiab thov Vajtswv ua ke. Vajtswv peb leej txiv uas yog tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb, peb ua tsaug rau koj. Koj tseem pub peb muaj txoj sia nyob txoj pa nyob, peb thov qhuas koj lub npe. Es Vajtswv, hnub no peb los kawm txog koj txoj lus, es thov koj muab qhov tseeb thiab koj tus Ntsuj Plig thiab koj lub hwj chim nrog nraim me nyuam thiab nrog nraim peb txhua tus Vajtswv, kom peb kawm tau qhov tseeb, qhov tseeb no thiaj li yuav cawm tau peb. Es me nyuam taij thiab thov koj los ntawm koj tus Tub Tswv Yexus lub npe muaj yeej. Amees. Ib tsoom phooj ywg, ua tsaug. Tus cag cog ruaj hlis los yog dab tsi no, nws los tham txog hais tias ua peb niam peb txiv tus tuag lawm peb puas nrog tham tau? Es koj puas nrog koj tus Vis Xus tham tau? Kuv noog koj ua ntej koj yog tus kawm na, peb cov no tsis tau kawm. Koj yog ib tug, koj hais tias cov tuag leej twg nrog tham tau? Peb cov niam thiab cov txiv mas peb tham tsis tau na, ib xyoos peb thiaj ua ib pluag mov laig xwb. Es koj tus Vis Xus twb tham tsis tau na, ib hnub laig peb pluag na yawg, puas txaj muag? Es koj tseem hais tias o, cov tuag tham tau, dag tsis tshaj koj tus ntawm ko thiab na. Koj yog ib tug neeg dag hais tias cov tuag tham tau, nej niag Vis Xus es twb tuag nej twb tham tsis tau na. Koj niam koj txiv mas ntshua pes tsawg tus rau taw rau koj lawm thiaj muaj koj. Tab sis ua cas hnub no koj niag Vis Xus tham tsis tau, ib hnub nej laig peb pluag. Es hnub no nej tsis muaj pluas tshais laig dab Vis Xus lawm ces nej hais tias kom sawv daws los mus ntseeg. Qhov tseeb tseeb tom qab yog dab tsi? Kuv hais rau koj na, neeg nyob ntiaj teb ces koj txawm mus ntseeg Vis Xus los Vis Xus twb tuag lawm ne, es koj mus nrog Vis Xus tham nyob qhov twg na? Es koj hais cov lus ko rau peb na, peb niam peb txiv peb tham tsis tau los mas, tab sis peb xav tau li ntawd peb ua xwb na, yog peb niam peb txiv na muab roj muab ntshav, muab siab muab ntsws rau peb ne. Es koj tus ntawm ko es twb tsis muab dab tsi rau koj na. Koj tham txog hais tias peb mus tham tau es mus saib yaig mus saib tes, es yog yuav noj yuav haus. Ua cas nej twb tsis saib es nej ho niaj hnub laig na? Niam dab qus na, yog twb tsis yog nej niam nej txiv nej roj nej ntshav na, niam dab qus tiag tiag na, niag ntawd niag laib niag coos na. Es nej tseem mus niaj hnub mus laig, o, txaj muag dhau yog. Yus yuav tau xyuas yus tus kheej meej meej yus mam hais. Kuv yog Xov Foom Xeem Hawj os, tsam koj tsis paub kuv na. Kuv yog tus phauj dab Vis Xus puag xyoo 2018 lub 2 hli vas thib 4 los na. Kuv yog tus lub tshawj a laib nyiam muab xa mus rau FBI lawv yuav kom lawv tuaj txhom kuv na, tab sis lawv tsis txhom na. Nej cov tshawj nej xyuas meej meej os. Kuv xav hais tias koj tus ntawm ko yog dag tshaj plaws. Nim hais tias peb cov niam cov txiv tham tsis tau nrog peb, hu ua tus tuag ces dab Vis Xus los yeej tham tsis tau nrog koj. Niam dab qus ntawm ko tham tsis tau nrog koj. Peb niam peb txiv tuag los yeej tham tsis tau, tab sis lawv muab roj muab ntshav muab txoj sia peb os. Peb ib xyoos laig ib pluag, ua noj ua haus laig ib pluag. Nej ib hnub no laig peb pluag tsis tsaus ntuj na. Es hnub no nej muaj pluas tshais thiab pluas su noj, tsis muaj pluas hmo, tshuav pluas hmo xwb. Niam niaj hnub tuaj hais li ko. Yog koj yog ib tug neeg, koj rov qab thuam koj loj npaum puag ta tus txawj teeb na. Neb ob tug ntawm neb ne, puas muaj ib tug neeg txawv teb chaws tuaj pab neb, tuaj qhuas neb, tuaj tsa neb? Puas poob ib xees nyiaj los ib pas dej neb haus, ib txog plaub xo los ib txog plaub ntaub? Neb dag cov Hmoob ruam ruam na. Hnub no neb tsis muaj noj muaj haus lawm, es neb thiaj tuaj hais npaum neb. Neb ob tug ntawm neb mas tsis yog kawm tag xib hwb na, kawm tag kev dag. Kuv qhia rau koj tus, nim no Hmoob Lis ntawm ko tsis yog hais tias tas Hmoob Lis os, tus Hmoob Lis dag li tus ko Hmoob Lis twb ntxub na. Koj yuav hais tias peb cov neeg yog zoo li cas, peb mas qhia meej meej rau koj na. Peb cov laig niam laig txiv ces ib feem kaum li cov niaj hnub laig dab Vis Xus xwb tiag yog, es muaj dab tsi na? Tab sis nej cov mas tsis laig Vis Xus, ib feem kaum ntsaws hnab tsho, ib feem kaum yus noj. Txhob mus hais li ko na, peb cov no paub zoo zoo na. Kuv tus no paub tus cov txiv plig nyob Fab Kis tuaj rau Nplog teb 53 na. Txiv plig Nyiaj Pov, txiv plig Nkaj Xyaum lawv cov no na. Es cas nej dag loj luaj, nej mus qiv tus dab Vis Xus no, Yixalayees niag coj los teev tiam xwb nej qhuas npaum nej. Yog nej teev nej niam thiab nej txiv, teev nej pog nej yawg mas kuv xav tias nej tsis ciaj nom twb ciaj tswv, tsis ciaj vaj twb ciaj hwv. Es niag ua neej rov qab, phauj nyuag npaiv npaum no leej twg sau na? Phauj koj phauj niag paj lug kub leej twg sau na? Neeg xav sau li cas ces sau xwb, es koj niam qhuas qab qhuas tsau. Hnub no kuv yuav los muab koj tham kom neeg ntiaj teb paub. Koj yog ib tug yog kawm tas xib hwb mas ntshe koj tsis yog Hmoob yug, kuv ntsia koj zoo li pub thawj tsem tsawv na. Tej zaum Hmoob Lis yuav hais li kuv hais thiab. Koj yog ib tug neeg koj mus ntxias noj ntxias haus, mus ntxias pej xeem huab hwm, mus ntxias cov ruam noj xwb koj thiaj los qhuas mus, tab sis tom ntej no tsis tau noj na. Qhia koj meej meej na. Hais txog neeg tuag nyob ntiaj teb ces tsis hais tus dab Vis Xus, tsis hais peb niam peb txiv peb pog peb yawg, hu ua nrov ntawm tej tsis pom ces dab tag nrho, tsis muaj ib tug hais li koj. Kom koj nco ntsoov thaum hnub kawg zoo li cas, peb twb pom pes tsawg tus kawg lawm nej cov ntseeg dab Vis Xus. Kawg ces nej mus hu nkauj rau cov ciaj xwb tiag, twb tsis mus xa niag tuag thiab ne. Es nej puas paub txaj muag? Peb ua Hmoob mas txhob dag li koj, txhob hais li neb ob tug ntawm neb hais. Txawj Teev thiab koj tus cog cag no, tsis cog cag li yawg, yus twb tsis nyob saum npoo av, yus zoo li cov niag nplooj ntoo lwj xwb. Tos niaj hnub nim no nej tuaj hais cov lus ntawm nej rau peb, nej yog ib co neeg dag tshaj plaws. Ua cas neb kawm tau Vajtswv phau npaiv npaum neb tsis mus tham kev npaiv npaum na? Zaum no kuv los tham rau neb ob leeg ua ke. Peb cov no ua neeb txog tog peb mus tham Vajtswv los? Ob niag ntsej muag ruam. Peb tshuab tshuab qeej txog tog peb mus hais Vajtswv los? Ob niag ntsej muag ruam. Peb ua khawv koob txog tog peb mus hais tias Vajtswv no los? Ob niag ntsej muag ruam, neb mas ruam tiag tiag. Neb mas tsis paub txaj muag neb ob tug kheej tiag tiag. Yuav mus piav npaiv npaum es yuav mus piav txog hais tias Hmoob niam tuag niam mus thawj thiab li ub li no, tshuab qeej yog dab tsi? Ob niag ntsej muag ruam. Zoo li Hmoob cov Hmoob ntawm neb tawm tas ces neb mus ua qhev no. Kuv hais rau neb na, peb cov no ua neeb txog tog puas los mus muab niag ntoo khaub lig los tso ntawd los muab niag Vis Xus los tso ntawd no. Peb yog cov ntse, nej yog cov ruam na. Nej thiaj los tham lus li nej tiag. Txawj Teev los ruam, tham txog qhov mus thawj thiab lawm twb tsis paub nyuj vag teem yog dab tsi thiab na. Es mus thawj tseem mus thawj ua mab ua suav. Txawj Teev, peb mus thawj, peb mus thawj ua tub nom tub tswv ua no lawm, es kom tau zoo ntaub zoo ntawv no lawm, es Txawj Teev dag tias mus thawj ua mab ua suav. Txawj Teev dag, koj tus ntawm koj dag loj kawg nkaus thiab, cog cag li. Koj tseem hais tias tus tuag es mus tham tau. Peb cov no mas tus twg tuag lawm tham tsis tau lauj. Ua npau suav xyov koj laus li koj, koj txiv puas los ua npau suav rau koj pom ib zaug a? Tsis muaj, yog txhob dag. Kuv paub tias neb ob tug no dag loj dhau na. Rab qeej peb tshuab qhia rau koj tus cog cag li ntawm koj kom meej meej. Peb tshuab muaj chaw cob chaw rau lawm, xa tus tuag mus kom muaj dhau cov rooj vag no luag mus thawj thiab, luag mus rau yeeb tim teb lawm. Es ua cas koj thuam peb li ko? Ua cas ib tug tuag los koj yuav mus tom tshawj koj tseem thuav phau niag npaiv npaum thiab tus xaus thiab na yawg? Txaj muag dhau lauj. Es yog yus txawj qhov twg yus mus ua ntawd xwb es yus mus thuam luag dab tsi na? Hnub no kuv yog Xov Foom Hawj kuv los thuam neb na na. Hmoob coob coob hais tias hais li neb hais yog kawg. Peb rab qeej peb muaj ib tug neeg, peb rab qeej peb lub nruas neeb, peb lub txiab neeb, peb tus kuam neeb, muaj nqis heev os yog. Kuv xav tias zoo neb ob tug neb mas yam tsis tuag ntshe twb yog kaum tawm tus npua lawm na, thaum niam txiv yug tau. Neb nyuam qhuav tuaj ntseeg Vis Xus teb chaws no xwb ne. Tim ub neb pog neb yawg lawv mas tseem noj cov niag nqaij qaib uas luag xa dab, noj cov niag me es luag xa dab tib si na. Neb puas paub txaj muag? Lawv tias ris vij ris sw no ces nej tseem xa mus noj tib si lawm. Es ua cas nej mus dag loj mus nej na? Txhob dag, ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb hais kom tseeb, hais kom muaj. Peb muaj lub nruas neeb, peb muaj lub txiab neeb, puas yog peb ntiab dab tawm? Neb tias leej twg kom peb ua? Yawm Siv Yis kom peb ua tiag os yog. Es neb phau npaiv npaum ne, Vis Xus twb tuag lawm neb mam los khaws tom qab no leej twg kom neb ua thiab? Leej twg kom neb sau thiab twm thiab? Os yog ruam. Neb mas nkim mov dhau, nkim niam txiv lub zog tu puag thaum me me los txog hnub no na. Ruam li neb thiaj mus kawm tiag. Yog neb txhob ruam neb los ua Hmoob teej tug Hmoob kev li kev cai, los ua teev niam teev txiv teev pog teev yawg mas kuv xav tias neb tsis ciaj vaj neb twb ciaj hwv, neb tsis ciaj nom neb twb ciaj tswv. Tsis tas li ntshe neb niaj hnub nqa Hmoob tej tav nyuj los noj rau kua qhiav rau mas ntshe qab kawg. Es neb tsis paub txaj muag rau peb los ua cas? Nej cov ntawm nej nqhis nqhis ces tias peb npaj ib pluag mov tuaj noj tom tshawj no xwb es ua cas? Nej txhob dag. Kuv hais meej meej rau neb ob tug, hnub no neb yuav tseg kev thuam Hmoob tseg na. Neb tsis tseg, neb puas yog Hmoob na? Kom neb cia li mus ua mab ua suav na, txhob yuav ib tug Hmoob tuaj ua neb lub tshawj na. Kuv tseg neb. Hos yog neb tseem dag cov Hmoob ruam ruam, neb muab ntxuav hlwb tuaj hauv neb, kuv paub cov nyob hauv neb tshawj mas ib co mas nej dag mas nim yuav mus ntseeg ntuj, nim yuav mus ntseeg dab Vis Xus yuav plhis lawv thiaj tuaj xwb ne. 1/10 them tshawj. Txhob dag lawv them lawm mas neb them neb mas yog, neb ob tug no tsis yog xib hwb os. Neb ob tug no ob tug neeg dag noj dag haus, noj tau pes tsawg xyoo lawm, 30 lub xyoo lawm na. Kuv paub neb zoo zoo, kuv hais rau neb na. Koj tus cog cag li, peb tshuab qeej, peb tshuab txog tog peb tsis tau los tham koj tus dab Vis Xus, tsis tau tham tus Vajtswv qias neeg, Vajtswv tub sab, Vajtswv lawv ntsia tes ntsia taub hau, peb tsis tau tham txog. Koj xav hais zoo zoo, hais raws li qhov koj kawm koj dag koj phau npaiv npaum na. Yog koj tseem thuam Hmoob ntxiv tom ntej no thiab, kuv yuav hais Hmoob peb yuav tuaj tawm tsam koj. Kom koj paub meej meej na, kuv tus Xov Foom no yog ib tug tseem coj pog coj yawg, peb tsis coj dab li nej os. Peb tsis yog ib hnub laig ib zaug, yuav laig mas kom sawv daws qi muag tib si es mam laig dab. Ib hnub laig peb pluag peb tsis ua na. Qhia rau koj paub na, tsam koj tus cog cag li ntawm koj tsis paub tseeb. Kuv ntsia koj mas zoo li me nyuam pub thawj, tej zaum Hmoob mus khais koj los yug xwb los tsis paub. Hais rau koj paub meej. Mas hais rau neb meej meej, ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb txhob xyaum dag li neb ob tug dag no ne. Thaum ub Hmoob ruam ruam mas dag li neb Hmoob ntseeg. Txij li kuv tus no los muab dab Vis Xus phauj los txog hnub no, nej puas tau ib yig Hmoob los tshawj ntxiv mas? Tsis muaj na. Dag noj dag haus xwb na. Dag dag teb chaws no twb tsis tau tseem mus dag Nyab Laj teb, mus dag Nplog teb, dag Suav teb. Cov neeg tiv tuag yog tim nej cov dab Vis Xus no na. Kuv qhia rau nej na, muaj ib tug Hmoob kuv tsis hais npe nej yeej pom na. Thaum tuaj txog lub teb chaws no mas qhuas tsis qhuas nom tswv Nyab Laj phem, ua cas nim no rov qab los tias nom tswv zoo Hmoob phem. Cov nyuag zoo no nyob kuv tog vaj tog tsev kuv tshuav cov nyuag kua nqaij, ntxuav tais ntxuav nqaij kuv twb tsis tau pub rau haus na. Noj tsis tas hliv khib nyiab na. Cov yawg, nej ua neeg nyob nej txhob xyaum dag. Hais qhov twg hais tseeb tseeb. Nej nyiam mus tus dab qus tus dab Vis Xus mus qiv lawv niag dab Vis Xus los yug, yeej meem hais lawv xwb me. Es niaj hnub hais peb dab tsi lawm? Nyiam dab tsi hais li qhov nej kawm me. Es niaj hnub thuam peb cov, nej cov ntawm nej, nej pog nej yawg lawv tuag pes tsawg tiam yog ua dab ua qhua xwb na. Nej tseem los thuam peb thiab. Neb tsis yog thuam peb, neb thuam neb ob tug Hmoob ruam, neb ob tug Hmoob zoo li neb, neb thuam tas neeg puas qhuas neb lawm? Neb thuam tas neeg yeej tsis qhuas neb li. Es lo lus no kuv los hais li no rau neb ob tug, cog cag li, koj tseg txoj kev koj mus tham, es koj yuav tham hais tias niam muab qeej los tshuab leej twg kom yawm Siv Yis kom peb ua lub nruas neeb yawm Siv Yis ces los ntiab dab rau ntiaj teb, muab lub nruas neeb, muab tus kuam neeb, muab lub txiab neeb rau peb. Rab qeej yog lawv muab los ua dab tsi? Rab qeej lawv hais tias kom peb coj los ua dab ua qhua los peb coj los muaj tshuab, muaj phaj dim coj mus tshuab tau. Nco ntsoov na, tsam koj lag ntseg los koj dig muag na. Koj tus cog cag li ntawm koj na. Nco ntsoov, txhua txhua tus tuag, yog koj mus nrog koj tus Vis Xus tham tau, tuaj tus Xov Foom no them 5000 dollar rau koj na. Tab sis peb mus mloog koj mus tham kiag es Vis Xus nrog koj hais lus, es Vis Xus nrog koj tham kiag lawm. 5000 dollar koj tsis yuav kuv them koj na. Hu ua txhua txhua tus tuag lawm ces yeej tsis muaj ib tug hnov txog hais tias tham tau na, tus cag na koj cav mus dag luaj li. Es koj tus Vis Xus koj tham tau twg? Tsis muaj. Hais rau koj paub kom tseg hnub no lawm tod, txhob tham txog ib zaug. Kuv taug neb qab, kuv raws neb hneev, neb tseem tham txog cov no ib zaug, txaus yuav taug kuv hais rau leej twg yuav hais na. Kuv cov plaub ntug ntawm lub tshawj a laiv nyiam tshawj no na, Txawj Teeb laus thiab Nchaiv Txoov laus thiab Ntshab Lug laus thiab yawg uas Ntshab Ntxawg Xoom nyob pem koom haum qib siab na, lawv twb tsis hais kuv na, lawv khiav ri rwm xwb na. Es ua cas neb tseem hais li neb na? Txhob dag na, hnub no peb taug qab meej meej lawm na. Ua cas lub teb chaws no lawv hais tias Vajtswv mas yog tus dag noj dag haus? Nej puas pom lawv muab phauj rau hauv Facebook los YouTube hais tias O, Vajtswv mas tsis zoo, tus twg ua xib hwb ntau ces kaus nyiaj noj. Nej cov nyuag ntawm nej hais lus twb yuav luag tsis nrov na. Nej puas pom Filipino lawv tso FBI rov qab lawm? Peb cov Hmoob cov tshawj es yuav leej twg them lawm? Nej dag cov laus laus kom poob nyiaj them lawm. Ib lub no yog ob peb puas phav, Amelikas tsis muaj tshawj txog ob peb puas phav na. Lub nkag government cov Amelikas cov tshawj, lawv cov xib hwb, lawv mus ua hauj lwm lawv tuaj volunteer pab hnub vas xaum vas thiv xwb. Nej cov nyuag Hmoob dag, nej cov nyuag dag. Kuv cem Hmoob kuv tseem cem tau kuv lawm thiab. Kuv cem neb ob nyuag dag, cov nyuag dag, cov nyuag xib hwb dag. Mus dag cov ruam ruam ib feem kaum mas ua Vajtswv tes dej tes num, Vajtswv muaj dej num hov twg nej ua, ua cas tsis mus khwv los es mam los ua hauj lwm lawm? Es dag pej xeem noj, dag pej xeem haus, dag teb chaws no tsis tau ces mus dag Thaib teb, dag Thaib teb mus dag tsis tau dag Nplog teb. Hnub no nej puas hnov peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, Nyab Laj muab ntes tas yog tim leej twg? Lub teb chaws tim nej yuav muaj ntxeev ua teb chaws tshawj no tiag. Es nej tsis paub hais tias cov Hmoob tig raug txim npaum li cas, nej cov nyuag ntawm nej na. Tiag tiag yuav laij puag thaum 2000 los txog hnub no cov Hmoob nyob Nyab Laj teb tuag tsawg tus, ib tug yog 15 txhiab, nej them nqi taub hau kom tag na. Hais rau nej cov nyuag tshawj na, hais rau nej cov nyuag dag na. Kuv hais meej meej na, kuv yeej hais rau cov Hmoob tid hais tias nrhiav txog saw hlau loj loj es khi cov nyuag xib hwb ko taw nrog nej nyob na. Nyab Laj tuaj hais ces tus ntawd kom peb ua na, lawv pluag dhau lawv tsis yuav tau saw hlau na. Nej cov xib hwb ntawm nej tseg, nej tsis yog xib hwb, tib cov neeg kawm dag. Lub tshawj twg los tsis muaj xib hwb, lub tshawj twg los tsis muaj xib hwb. Nej puas hnov Xab Lem Vaj na? Xab Lem Vaj mas niam yog hais tias kho mob lawm niam mus tsa cov tuag thiab, ua cas ho tsa tau pes tsawg tus? Ua cas nim no los nyob pus? Thov kom nej tseg txhob dag, nej cov nyuag Hmoob dag, cov nyuag neeg dag, thov tiag tiag. Yog nej txawj ntse npaum li nej mas, nej twb tsis noj Hmoob lawm lauj. Tej laus Hmoob hais tias kom mus noj mab noj suav, cas nej tsis mus noj mab noj suav, nej tseem dag peb cov Hmoob noj tas hnub tas hmo. Ib lub vij no tuaj peb hnub tshawj. Nej puas paub txaj muag? Yog mus hnub vas xaum, ces rov qab tuaj tshawj hnub Tuesday, rov qab tuaj tshawj hnub Friday. Es tuaj dawb los? Nej hais tias tuaj dawb no los? Kuv pom tuaj tso nyiaj. Cov mus hnub Sunday, ces rov qab mus pem tshawj hnub Wednesday, rov qab mus rau hnub Friday. Nej puas paub txaj muag cov yawg? Ua neeg txhob xyaum dag. Nej ib lub tshawj no muaj tsawg tus lawm? Thaum kuv tsis tau phauj mas nej ib lub tshawj no 40 tawm lub luv fais ne. Tab sis tom qab no ua cas kuv muab phauj tas ib lub luv no muaj 10 tawm lub tshawj, muaj 10 tawm lub luv fais thiab xya yim lub xwb na. Muaj ib tug nyuag nyob nram Eas Grove, xyoo ntawd yog xyoo 2016. Es yus coj hauv yus los hais rau cov pej xeem huab hwm hais tias, nej, Vajtswv koj puas xav yuav kuv tus kev cai, puas yuav kuv phau tshev? Ob nyuag tso movie sab tid tseem teb hais tias yuav no, cas tsis hais tias kuv, Vajtswv koj puas yuav kuv tus poj niam lawm? Yog hais tias kuv tus xov foom no tsa tes kiag thiab, kuv hais lub tshawj nyob nram Eas Grove tiag, tus nrad yog leej twg? Ua neeg txhob xyaum dag. Kuv tus no ntsia ntsoov tus ntawd yog tus hais tiag. Paub txaj muag cov yawg. Hnub no nej yuav mus thuav nej phau Paj Lug Kub, phau ntawv dag nej sau nej. Hais cov no mus na, hais kom nto ntuj saib Yexus puas los teb nej na. Txhob los muab peb tej qeej tej nruas tej ntawd cuam tshuam, txhob los muab peb tej kev li kev cai cuam tshuam. Qias neeg li neb ob tug no mas qias neeg dhau. Yuav mus thawj thiab ua nej mus tsawg tus thawj thiab Vajtswv lawm, es Vajtswv coj mus yug qhov twg lawm? Es nej puas tau hais rau peb hais tias tus no yog tus Vajtswv yug los? Los puas muaj ib tug es poob nrov toog tom hav nyom hais tias tus no yog Vajtswv los no? Yog muaj ces hais peb cov no nrhiav nyuj nrhiav twm tuaj tua npua hu plig thiab, fij rau tus Vajtswv tiag. Niag Vajtswv dag, nws muaj qab hau dab tsi? Nyob Yixalayees ces lawv muab raws rau ub rau no ntes tau ces lawv muab coj mus ntsia tes ntsia taw ntsia taub hau. Nej cov nyuag ntawm nej yog cov nyuag thaum ub ua rau tus Vajtswv no es niaj hnub no nej los thov txim kom dim. Peb cov Hmoob hais rau nej na, peb cov tsis tau lawb dab os, peb cov tseem coj pog coj yawg, peb tsis tau mus coj dab qus. Nej cov coj dab qus, hnub no mus ua kev txog kev txhaum, ces mus thov Vajtswv zam txim. Peb mas tsis muaj zam na cov yawg. Kuv tham lo lus no kom kawg kawg rau Hmoob hnov. Cov Hmoob phem phem na, mus ua tub sab tub nyiag, mus nyiag luag khoom, es npam no lawv ua dej rau haus tas es tseem los ua neeb kho tsev neeg na, puas tuag? Ciaj los? Cov no tuag tag. Es nej cov Vis Xus thiaj yog cov dag. Nej thiaj dag hais tias, o, niam yog npaum ub npaum no, Vis Xus mas zam txim rau. Da dej twb tsis muaj lub qhov rau luag da, tseem mus da nyog dej qias qias neeg tom tej kwj deg, nej puas txaj muag? Hais lo lus no hais tshab tshab, tsis zais rau nej. Nej cov no yog ib co dag, tab sis dag tau cov ruam noj, cov ntse tsis tau noj ib tug. Peb Hmoob tuaj teb chaws Amelikas no muaj pes tsawg phav tus lawm. Nej nyuam qhuav ib lub tshawj, nej cov mus tshawj nyuam qhuav 1000 tus xwb ne, peb kam yog xya yim phav tus tiam ne, cas peb yuav mus ntseeg nej na? Nej txhob dag dag. Lus hais meej meej rau nej na. Kuv yog Xov Foom Hawj tus phauj, tus hais txog lub a laiv nyiam tshawj es dag kuv tus poj niam hu ua Vab Xyooj no nyob hauv Orovia no yuav lub tshawj 2500 tiag. Nej cov nyuag neeg dag, cov nyuag tshawj dag, nej mus kawm tau los cas nej ho tsis mus ua hauj lwm los yuav tshawj, es nej dag pej xeem huab hwm yuav tshawj na? Kuv tham meej meej rau nej lawm na. Nej mas zoo tsis zoo, nej hais tias ib sab plhu no yog lawv ntaus 77 nrig mas cia lawv ntaus lawm. Cov nyuag tshawj dag, ua cas nej muab kuv dag loj tsis loj mus rau FBI na? Nej xav tias lawv txhom kuv kawm, lawv tseem yuav txhom nej tsis ntev no ho. Cov yawg, lawv taug nej cov qab na, nej lawv hais li cas? Lawv tias cas koj tsis mus khwv noj, koj mus dag pej xeem noj. Kuv hais lus kuv tsis ntshai tub qaug nej li os. Yog kuv tus no dag li nej ces kuv twb mus nyob nkuaj lawm tiag. Tab sis kuv tus no kuv tsis dag. Kuv pab Amelikas puag xyoo 62 los txog 75. Amelikas khiav tuaj teb chaws no lawm kuv mam li tuaj txog Thaib teb lawm kuv tuaj xam phaj. Nyuj Vaj Teem ces yog lub twg na? Yawg Txawj Teeb na. Nyuj Vaj Teem ces yog lub nim no rooj vag es lawv xam phaj koj tuaj teb chaws no xwb los mas Nyuj Vaj Teem na. Hauv dab yog li ntawd, saum neej yog ib yam ntawd, hauv dab nws muaj nws qho. Es nej yuav mus dag loj npaum nej. Kuv tham rau nej cov mus coj dab tshiab na, coj dab Vis Xus na. Tus no nej tsis tau ib teev roj ib teev ntshav, tsis tau ib txog plaub ntaub los plaub xo. Nej niaj hnub qhuas qab qhuas tsau hais tias cov no mas yog cov zoo, tus no mas yog tus pab nej. Nej zoo qhov twg tuaj? Nej teev nej niam nej txiv, nej teev nej pog nej yawg mas kuv xav hais tias nej tub ki mas ntshe txawj los yuav tau mus ua nom ua tswv, tsis txawj los yuav tau mus ua vaj ua hwv. Nej mus teev niam dag. Nej saib lub ntiaj teb no Amelikas cov tsev nom tsev tswv nyob rau tej lub xib lim tej lub state, lub White House puas muaj ib phau npaiv npaum los muaj tus maib kav khiam nyob hauv? Tseem muab peb Hmoob lub kaus mom dib txaig coj los ua rau saud na, es lub kheej kheej no na nej puas pom? Peb ua neeg nyob, nej txhob dag. Nej toob nkeeg dhau, mus khwv noj khwv haus, es mam los pab hnub vas xaum los vas thiv xwb. Txhob mus hais tias peb mas yuav dag pej xeem noj peb pw xwb. Nej cov nyuag kawm tag na nej tib cov dag. Hnub no kuv muab nej lub qe thuav na. Nej cov ntawm nej yog mus dag lub zos no lawv them 5000, es lub nej nyob pem yog 2000 ces nej khiav los lub 5000 yom. Nej cov nyuag Hmoob toob nkeeg, cov nyuag tshawj toob nkeeg, cov nyuag xib hwb toob nkeeg, ua cas nej tsis paub txaj muag? Peb no peb mus ua peb tej dab tej qhua, peb mus ua tsheej hnub tsheej hmo, peb tau nqaij los noj yog peb mus ua hauj lwm. Peb mus ua kav xwm los tau, mus ua mej koob los luag yeej hais tias kom mus hais lus yog. Nej cov nyuag no cas nej niaj hnub hais tias peb yog dab no na, ua cas nej pheej puag ib sab niag poj niam ntawd yog dab sab na, es pheej puag sab niag ntawd thiab yug tej niag tsev me nyuam me nyuam dab na, es nej tsis txawj txaj muag rau peb los? Cov Hmoob, cov neeg dag, cov mus ntseeg tus dab qus. Kuv yog Xov Foom xeem Hawj, kuv hais lus kuv tsis tau ntshai tub qaug nej leej twg li ne. Laij tes no ntshe nej cov nyuag cog cag li thiaj tsis paub. Cog cag li kuv xav tias zoo li koj ntshe koj laij peb plaub zaug koj muaj khoom poob rau koj tau rov qab lawm os. Peb laij cov ntiv tes no peb paub tias koj yam khoom poob qhov twg, nrhiav puas tau thiab tsis tau na. Ua cas koj yuav thuam peb cov Hmoob coj dab es peb leej npaum no koj tseem thuam na? Koj tus niag toob nkeeg ntawm ko, toob nkeeg twb tsis kawm ib yam dab tsi li, es mus hais Vajtswv ib ntsis ces los hais peb cov dab cov qhua rau hauv. Peb ua neeb, koj txhob tias tua nyuj 1000 na, tua 10 phav los peb tua na. yog ua tus neeg zoo na. Ua cas nej cov ntawm nej na, yog zoo li nej ces kuj tsis mob txhob mus hoo maum thiab, txhob mus kom luag thov ntshav rau thiab. Ua cas mob xwb ho txawj mus hoo maum ntshai tuag luaj, twb yuav mus nrog Vajtswv nyob xwb ne. Ua cas muaj mob tseem ho mus kom lawv rau ntshav rau, ntxiv ntshav rau thiab? Dag tiag tiag. Nej cov niag mus coj dab qus dag tiag tiag. Kuv yog Xov Foom Hawj mas kuv thuam nej tiag tiag. Ib tug Hmoob Yaj nyob Sacramento na, xib hwb puag tim ub tuaj lawm ne. Ua cas mus rau xov tooj es qaib tom txhais nyuag tes xwb na, ho mus saib tsawv thiab ho mus ua tej ntawd thiab, yog dab tsi lawm? Neeg txhob dag, cog cag li koj yog dag loj dhau. Koj kuv ntsia tsis yog me nyuam Hmoob, yog Hmoob mus khais tom pub thawj los yug xwb kuv xav koj thiaj hais lus li ko. Yog koj yog Hmoob mas koj tsis hais lus li ko rau Hmoob. Neb ob tug no tseg hnub no mus na. Txawj Teeb Vaj, koj yog ib tug koj lawv hais tias koj kawm tas doctor, tab sis yog hais lus li koj kuv ntsia koj tsis kawm tas doctor. Lub niag npe lam yuav doctor xwb na. Neeg kawm tas doctor, koj tsis ntsia lwm tus koj rov qab los ntsia koj tias koj yog Hmoob, koj yog ntshav Hmoob no na. Neb ob tug ntawm neb Hmoob ib txwm hais tseg, nplooj tsawb tsis yog kwv luag, zaub ntsuab tsis yog uas nqaij hno sib ntxuag. Neb ob tug nrog mab sua luag yeej tsis ua neb kwv luag li os yawg. Kuv qhia rau neb paub, neb rov qab los dag cov Hmoob ruam ruam, es kom noj tau noj tau haus ntawm cov Hmoob ruam ruam, hlwb tsis zoo, hlwb tsis txaus. Hnub no kuv los tshaj tawm rau nej tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj, kev nej yuav mus ntseeg dab Vis Xus, tus no yog tus dab qus tiag tiag, mus coj tus dab qus los dab nyeg, noj mov thiab kom qi muag, laig dab thiab kom qi muag. Nej mloog na, yog no nej cov ntawm nej yog tib co dag. Kuv tus Xov Foom no tuaj tshawj es kuv niag poj niam tsis tuaj nej puas yuav kuv nawb? Nej cov nyuag dag. Tab sis kuv ho tsis tuaj es poj niam tuaj nej puas yuav no? Nej yuav tiag, nej hnov tsis tseeb tiag cov yawg. Nej cov nyuag dag na nej na. Hnub no kuv hais lus rau nej kuv hais tseeb tseeb na. Tas qhov no, neb ob tug no mas kuv hais hnyav li no rau neb lawm xwb lauj. Suav txij hnub no lawm tod, Txawj Teeb, koj txhob tham txog Hmoob kev dim kev cai ib zaug ntxiv, yog koj paub ces koj cia tuaj ua kiag, muaj ib tug tuag ces koj tuaj ua kav xwm los tuaj taw kev na. Yog koj tsis tuaj ces tseg hnub no mus kom tu kev tu kab tu kua, cais kiag li kwj deg ntws koj tuaj sab tid peb tuaj sab tid na. Cog cag li, yog koj xav paub txog Hmoob rab qeej Hmoob tshuaj dab tsi thiab Hmoob ua neeb ua dab tsi, koj tuaj nrog Hmoob kawm ntawm Hmoob na. Tsis tag li, hais txog hais tias tus tuag tham puas tau no ces kuv twb cais tus tub rau koj tias koj niag dab Vis Xus los tham tsis tau tus tuag, peb los tham tsis tau. Tab sis peb khawv koob peb neeb yaig peb ua peb teem hauj tau dab na, peb teem tau dab yuav na. Qhia rau koj paub meej meej os. Tab sis koj tus ntawm koj mas hais dab tsis yuav, koj tus ko yog neeg dag, mus sau xov txhais tes sau phau npaiv npaum dag. Ces kuv hais no rau koj, neb ob tug ntawm neb tus twg xav hais tias, o, kuv hais tsis yog no hu xov tooj tuaj nrog kuv tham na. Kuv yuav qhia neb hais tias neb ua tau dab tsi no na. Yog neb ho xav tias, o, wb yuam kev lawm, wb dua tom dab qus lawm rov qab los, kav tsij los peb tseem qhib rooj lug tos neb ob tug tsis tau lig neb. Los peb yuav kom neb tuaj taw kev, tuaj ua kav xwm, kawm qeej tuaj tshuab qeej, xa tus tuag kom mus txog li poj yog yawm, mus tau koob tau hmoov, mus rau yeeb tim teb. Tus ntawd yog tau, nim no looj mem toj nyob rau yeeb tim teb ces neb yuav tau noj. Ho yog neb hais li neb no ces kom hnub no lawm tod neb tseg tsis txhob tham ib zaug ntxiv na. Txhob hais txog peb cov kev cai ntxiv lawm. Neb tsis yog Hmoob xya, neb tsis yog Hmoob yug na. Tab sis neb mus dag mab dag suav noj, neb muab neb pab Hmoob cov Hmoob ntawm neb tso tseg, txhob noj cov ntawm neb lawm na. Noj ntau npam thiab khaum. Yus dag yus cov Hmoob noj yus tseem rov los thuam yus cov Hmoob npam thiab khaum na. Noj tas yuav muaj mob muaj nkeeg na. Kuv hais no rau neb ob tug na. Tas qhov no kuv yuav faj ib lo lus rau tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj, kuv yog Xov Foom xeem Hawj, nej yeej pom kuv phauj ua ntu zus los lawm. Hnub no kuv hais rau nej sawv daws, cov dab qus, tus dab qus tus dab Vis Xus es lawv muab ntsia tes ntsia taub hau ntsia taw, tus no yog ua tom hav suab puam na. Yog neeg Ixayees tus nyob rau sab teb chaws ntawd, tus twg yog tus yuav mus hawm thiab tus teev tus no kom nws dim no ces thaum ub yog nej yog pab pawg, nej yog cov no yog cov muab nws ntsia, es nej thiaj mus thov txim os. Peb cov no peb tsis tau ntsia leej twg, tsis tau muab leej twg rau txim, peb tsis thov leej twg na. Hais meej meej no nej tsoom Hmoob. Rov qab los ntxiv ob peb lo lus no rau cov Hmoob rau nyob rau Nyab Laj teb. Kuv yog Xov Foom xeem Hawj, cov pem nej nej yeej paub ntau tus hais tias kuv yog leej twg. Kuv pom xyoo tas no tsoom hwv Nyab Laj tuaj muab nej vaj tse nyob puag pem tej kwj ha, muab nej lawv li lawv cov npua los cov qaib, lawv cov nyuj los cov twm. Nej noj 30 xwb tsoom hwv Nyab Laj ho tsis pub nej noj lawm. Es yog nej ua dab tsi lawm tiag tiag cov me kwv tij Hmoob? Es nej yuav ua li lub teb chaws Hmoob nyob teb chaws Amelikas no, ib xyoos noj 10 lub 30 los nej ua ib xyoos noj ib lub xwb na. Hais lo lus no hais tseeb tseeb rau nej tsoom Hmoob nyob rau Nyab Laj teb. Thov tus paub lus Nyab Laj coj mus txhais ua lus Nyab Laj rau cov Hmoob tsis paub lus Hmoob, tsam nws tsis paub lus Hmoob lawm. Cov neeg nyob rau Nyab Laj teb, nej mus ua vaj ua tsev puag tom tej kwj ha, es nej hais tias nej yog mus ua kev zoo tab sis lawv phem lawv tuaj ua. Ua cas nej nyob tau pes tsawg tiam pes tsawg caum pes tsawg phav xyoo pem nej lawv tsis ua li rau nej na? Kuv yog tus hais tseeb thiab hais meej rau nej tab sis nej tsis nyiam los kav tsij phov tiag tiag. Phov tiag tiag, Nyab Laj tsis yog nej tus Hmoob. Tus Hmoob yog Nyab Laj lawv ntiav los tuaj raws noj lawv qhov nyiaj na. Tuaj ces lawv yeej nrhiav teeb meem rau nej, yog nej ua tsis yog. Tab sis nej mus nyob kom yog yog li qhov cai me, lawv puas ua rau nej mas? Ntiaj teb no pem ko los yeej muaj ib co tshawj. Mus lawv cov tshawj nej xav mus na, lawv cov tshawj los yeej tuag. Mus cov Hmoob tuaj tim Amelikas no cov tshawj los yeej tuag, yeej tsis muaj ib tug plhis. Nco ntsoov na. Hnub no kuv hais rau nej, muaj ib tug Hmoob, kuv nco meej meej yog 2018 ntawd, los rau ciam teb Suav thiab Nyab Laj teb ntawm nej cov Hmoob khiav ri roj ri rws, Nyab Laj tuaj muab laij tawm vaj tawm tsev tag, nej rov qab los teev xwm kab rov qab los nyob Nyab Laj ua cas rau nej? Muaj ib pab Hmoob nyob rau ciam teb Nyab Laj thiab yog ciam teb dab tsi lauj, nyob tau xya lub xyoo, yuav hais ces pab no yog Hmoob Cob Fab no. Leej twg pab tau nej? Muaj ib tug kwv tij hu tuaj nrog kuv tham hais tias tsis muaj ib nplib nyiaj los ib npluag nyiaj li nyob hav zoov xwb. Nej mus ua dab tsi ne, cov me kwv tij? Tus Hmoob twg yuav los ua nej tus nom tus tswv ne? Tus Hmoob twg yuav los ua nej tus vaj thiab tus hwv ne? Tus Hmoob twg yuav los daws nej lub txim ne? Teb chaws tim nej kub hnyiab tag los Hmoob yeej pw Hmoob li nim no. Teb chaws tim nej muab pob ua dej tag los Hmoob yeej nyob Hmoob li nim no na. Cov los tshwm tim nej yog teb chaws no thov nrhiav tsis tau ib feem kaum noj es los nrhiav ib feem kaum noj xwb os. Hais meej meej rau nej cov kwv tij, tsoom Hmoob, kuv yog ntshav Hmoob, kuv yog plaub hau Hmoob, kuv yog nqaij Hmoob. Mas nej paub txog qhov no kom meej meej na, txhob lam tau lam ua, ua tsis yog. Lo lus no, nej yeej tsis muaj ib tug Hmoob yuav los ua nej nom nej tswv. Yuav muaj ib tug Hmoob cov ua nom ua tswv nyob pem nej twb yog nej lawm ne. Es ua cas nej ho tsis yoog? Nej niaj hnub hais tias cov tim no mas niam ua npaum ub npaum no. Tsis yog. Nco ntsoov, ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb, cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, tus tau nom tau tswv twb tau, tab sis luag yeej ua ncaj ncees tiag tiag. Es zoo li peb cov Hmoob los Amelikas teb no los dag nej, ib xyoos los dag ib pab, ib xyoos los dag ob peb pab. Lawv muab nej vaj tse rhuav tag, muab txhua tsav txhua yam rhuav tag, nej puas zoo na? Hais rau nej, tsis zoo. Es nej xav nyob kom noj qab nyob zoo, kom tsis txhob muaj plaub muaj ntug ces yuav tsum tau yoog luag txoj cai, yus nyob luag lub teb chaws yoog luag lub txoj cai ha. Tuaj teb chaws no peb yoog Amelikas txoj cai, peb tsis yog lam ua xav ua ces ua na. Lus hais meej meej li no rau nej tsoom Hmoob nyob rau Nyab Laj teb. Kuv pom lawv muab nej cov zej zog rhuav es lawv muab nej laij tawm, kuv pab nej tu siab. Qhov ntawd yog tim leej twg? Tim nej cov dag na, nej mloog cov lus dag xwb. Kuv twb yog ib tug nyob rau Nplog teb, los yug Nplog teb, los nyob rau Nplog teb. Amelikas kom peb ua tsov rog nrog Amelikas. Amelikas khiav tawm lawm lawv puas coj peb? Yog peb tuag tsawg, lawv twb tsis zoo siab, tseem tuag coob thiaj zoo siab. Peb nyob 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 peb mam khiav los rau Thaib teb. Tu siab hos cov me kwv tij, nej tsis xyuas meej meej, es nej twb nyob tau pes tsawg tiam rau Nplog teb, rau Nyab Laj teb ntawm nej lawm na, es Nyab Laj hwm nej cov Hmoob nyob pem nej tau ua nom ua tswv, yeej yog ib co zoo lawm na. Txhob lam mus mloog lus taug xaiv, qhov no yog ib qho tsis zoo. Kuv tham li no rau nej sawv daws, cov kwv tij nyob rau Nyab Laj teb ne, nej niaj hnub hais tias txom nyem, lawv niam muab ntes li ub li no, yog tus ub tus no hais. Muaj tej tug yuav hais rau nej thiab. Muaj tej tug tuaj txog ntawm nej ces muab ob nyuag puav nyiaj ntsaws nej hnab tsho ces kom nej ua thiab. Kuv yeej hais tsis zais nej na. Nej yuav tau xyuas cov lus no kom meej meej. Muaj tej tug tuaj txog muab phau nyuag npaiv npaum cob rau nej ces kom nej ua lub teb chaws ko yog nej lub. Nej tsis paub, lub voj hmab thiab voj hlua nej xwb, luag khiav luag rov qab tag. Qhov no yog qhov tseem ceeb os cov me kwv tij. Mas kuv tham li no rau nej, kom nej cov tsis tau raug txim nyob khov kho lub teb chaws ntawm nej, nyob ruaj nrees li qhov qub, txhob mus pauv tswv yim. Hmoob yuav muaj teb chaws nyob qhov twg lawm? Nim no Hmoob tsis muaj teb chaws nyob qhov twg lawm. Pab Hmoob teb chaws tim no, es nej hnov hnov Hmoob teb chaws, lawv yawg thawj twb mus nyob tom tsev huab tais lawm ne, es tseem nyob qhov twg? Nej cov tim nej hnov hais tias cov tshawj, cov dag no los dag nej tim nej, ces yuav tau teb chaws. Tim no lawv twb tsis muaj tshawj mus ne, ib lub tshawj no muaj tsib rau yim xwb ne, es nej ntseeg dab tsi nawb? Tim no lawv tau pes tsawg nyiaj? Tam sim no tim no ib feem kaum ces plaub tsib tug pej xeem tuaj xwb yuav tau nyiaj cas nawb? Es nej cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj tim nej, kom nej tau xyuas qhov meej meej, txhob lam tau lam ua. Yus muaj nom muaj tswv tim no peb raws koob maim nom tswv, tsis muaj plaub muaj ntug, tus twg tsis raws niaj hnub mag teeb meem ib yam nej mas. Kuv hais lus kuv yuav tsis zais nej na. Tsoom Hmoob tuaj rau teb chaws no tau muaj plaub tsib xyoos no, lawv muaj ib nom tswv kuj tsis tso cai. Luag tsuas tso cai tus thaj maum tso cai tias nej mas niam muaj mob ces nej mus ua tau yam no, ua rau koj siv tau mas. Tab sis tsis yog ua npaum li ntawd xwb ne, ua tshaj qhov ntawd. Niaj hnub no raug txim xab mawm ne. Lawv tias Hmoob no tiag, tim nej los yog ua li nej ces lawv tias Hmoob no tiag. Kuv tham lus rau nej meej meej li no rau nej sawv daws, kom nej paub txog, mas kom xyuas meej meej, txhob lam tau lam ua. Neeg nyob hauv lub ntiaj teb no mas hais ncaj ncaj hais tias muaj dab tsi yuav tau xyuas meej meej. Tam sim no peb yuav kom hais tias muaj nom muaj tswv, nom tswv Nyab Laj los luag tsuas saib nej li cov pej xeem xwb na, luag tsis saib nej li nej yog ib co nyiam no ntawm luag na. Lub teb chaws no los tib yam nkaus, es kom nej paub txog cov no. Es thiaj yog nej mus ua dog dig nej raug txim raug thuv, Nyab Laj puas tuaj tso nej los cov Hmoob es nyob Meskas teb no puas tso nej? Nim no lawv khiav tag los lawm nej nyob zoo li cas? Kuv hnov nej tham txog rau hais tias muaj ib co hle ris tsho tag, cov no ces lawv tso los tom tsev lawm, muaj ib co tsis hle, lawv coj mus kaw nkuaj. Yog tim leej twg? Tim yus tus kheej os. Qhov no yog qhov tseem tseem ceeb, es kom nej cov Hmoob xyuas meej meej. Yus nyob lub teb chaws twg, tam sim no peb nyob lub teb chaws twg ces peb yuav tsum ua lawv pej xeem. Koob maim yog koob maim na, lub teb chaws no tsav ib lub luv fais koj tsis nqa koj daim driver license nrog lawv ntes koj tom kev koj mag mus kaw nkuaj na. Qhia nej meej meej os. Mus tua nas tua noog koj yuav tau daim tiv kem tua nas tua noog koj yuav tsum nqa nrog koj. Mus nuv ntses tib yam nqa tus qhaub nuv ntses yuav tsum muaj daim license nuv ntses. Es nej yuav tsum paub txog qhov no, peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau lub teb chaws tim nej ne. Es kuv los tham li no rau nej xwb hnub no, yog kuv los pom ob tug uas hais tias tub txawj tub ntse no tab sis tub tsis txawj tsis ntse los thuam txog peb cov Hmoob es kuv los hais. Hnub no los hais peb lo lus rau tsoom Hmoob. Kuv xav kom nej cov mus tshawj cov mus teev tus dab qus no txhob los ntxias ntxias cov neeg ruam lawm. Hais tus twg zoo zoo siab mam li coj mus, yog tsis zoo siab txhob dag. Dag mas lawv tsis tuaj lawm mas yuav hais tias yuav mus ntseeg, yuav mus plhis thiab yuav cia li mus tus ciaj ciaj mus saum ceeb tsheej. Ceeb tsheej tib lub qhov ntxa thiab lub toj ntxa xwb na, tsis muaj ceeb tsheej nyob qhov twg. Peb tuaj tau 40 xyoo no tuag 40 xyoo no cov ntawd tus twg mus rau saum ceeb tsheej lawm? Tsis muaj ib tug. Nrog peb faus ua ke kem daim nyuag txiag zeb xwb na, es pheej hais tias mus ceeb tsheej no. Ho muaj nyob rau Minnesota hauv Minneapolis, kuv ho hais lo lus no rau peb tsoom kwv tij sawv daws na. Peb muaj ib tug kwv tij tuag pem, ib tug kwv tij ho mus xyuas, ces yog kwv yog tij luag nco nco ces luag yuav mus saib ze ze kom pom seb lub ntsej muag lwj tas los tsis tau lwj. Lawv twb dag hais tias tseem mus haus ntshav no thiab ne. Cov yawg, mas kom cov kwv tij no mloog cov lus no kom tog tog. Tej zaum kuv tham cov lus no koj hnov kuv cov lus lawm koj yuav tias ua cas yawg tham. Kuv tham lus kuv tham tsis tau txhaum leej twg. Kuv nim no yog cov mus tshawj ces kuv mus xyuas ces heev kawg kuv tsuas mus ntsia tib pliag txav deb deb ob dag ntawd kom pom nws xwb. Vim kuv ntshai ntshai tsam lawv yuam liam hais tias yog ntawd yog tseem ua dab ua qhua teev pog teev yawg teev niam teev txiv es mus haus ntshav no. Peb cov no mas nej kom peb haus los peb tsis haus, haus phli los tsis haus. Nej cov mus ntseeg dab qus, kom nej paub txog no, nej thiab peb yog ib daig nqaij ib daig tawv, ib tee ntshav. Qias peb ces qias nej tib yam, qias nej qias peb tib yam. Tab sis muaj ib co ua lawm na, kuv muaj ib tij laug tau mus thov lawv lawm. Es ua cas nej cov no yuav dag luaj npaum no? Txhob ua li nej ua lawm, peb pom tas lawm, peb paub tas lawm. Hnub no faj rau peb tsoom Hmoob, nej tus twg ho xav tias yuav mus ntseeg lawv cov dab qus los mus peb tsis txwv. Tab sis kom nej cov dab qus na niaj hnub txhob mus hais peb hais tias peb niam ua neeb ua yaig, niam ua ua no. Nco ntsoov lo lus puag ta kuv hais rau Txawj Teeb thiab Txawj Teev nkawd ob tug, tus Txawj Teev thiab tus Txawj Teeb yog ib tug, tus cog cag li yog tus thib ob. Yus mus tham txog yus cov es yus muab luag qeej dua, muab luag tej ntawd neeb tham rau hauv. Neb tseg ob qho no na. Neeg hais neb ntau tus lawm tab sis lawv tsis tau hais li kuv hais. Neb tseg ob qho no. Kuv mus tham zoo siab hlo ces kuv mus tham kuv tus dab Vis Xus lawv muab ntsia xwb. Es peb ua neeb txog tog li puag ta kuv hais tsam neb tsis nco qab rov qab repeat ib zaug rau neb. Peb ua neeb txog tog peb mus tham cov ntseeg tshawj los? Peb ua neeb txog tog peb mus tham tias Vis Xus tuag li cas no los? Peb ua neeb ua khawv koob txog tog peb tias cov niag ntseeg mas zoo no zoo no no los? Peb tsis tau ua na. Hais rau neb, neb hais neb ob tug ua. Txawj Teev hais tias tus neeg mus thawj thiab mus rau pem nyuj vaj teem es zoo li cas? Txawj Teev koj los tsis tau mus thawj thiab, kuv los tsis tau mus thawj thiab, txhob tham cov lus no ntxiv na. Tus thawj thiab mus los txog hais tias Txawj Teev thiab Xov Foom, kuv mas yog tus mus pom kiag thawj thiab nyuj vaj teem zoo li cas no mas mam los tham. Ho yog zoo li neb mas thov kom neb txhob tham ntxiv lawm, neb kawm tsis tau tag. Peb ua neeb ua yaig peb tsuas mus ua neeb ua yaig xwb, peb tsis tau tham txog dab Vis Xus tus dab qus. Neb mus cov no los kom neb mus tham txog qhov neb mus, neb phau npaiv npaum neb kawm tas neb mus dag noj dag haus tias wb tuaj mas wb txawj dag npaum cas wb tau nyiaj npaum ntawd xwb na. Lus tham li no rau neb na, cob coos rau neb kiag na. Hnub no lawm tod tus twg tham ntxiv kuv tseem hais, tus cog cag li tham los kuv tseem hais ntxiv na. Ho tus Txawj Teev Txawj Teeb tham los kuv tseem hais ntxiv. Kuv tus Txawj Teeb laus yeej hais tias kuv yog ib tug ntse heev no lawm, yog tuaj nrog kuv tham ntawm tsev no na. Kuv hais tias kom thim ob phav nyiaj es peb tso rooj plaub tseg, yawg tsis kam thim, yawg tias kuv yog ib tug ntse heev no lawm. Kuv ntse kuv hais nej cov tshawj thiaj ntsiag tag thiab tiag, hais thiaj tsis muaj xib hwb thiab tiag. Tus xib hwb Ntsuab Xeem hauv no ces khiav daj li dua a li nkawd lawm thiab tiag. Tau muaj ob xyoos no lawv thov tsis tau xib hwb los ib tug no saib puas ncaj thiab os. Yog tsis ncaj lawv cov niag txwj laug niaj hnub taug kev tuaj taug xaiv rau kuv, ceev faj na, kuv paub, kuv yuav hais nej. Nej xyuas kom meej meej. Vim ua cas kuv yuav hais li no? Nej cov xib hwb thiab tus ntshav nim no Ntxawg Xoom nyob pem Colorado ces xib hwb thiab lawv tuaj ib tog lawm, twb tsis pab txwj laug lawm. Kuv hais rau nej paub lawm. Txwj laug taug kev rawv tuaj hais rau kuv hais tias cov xib hwb thiab lawv tus nim no nyob koom haum qib siab mas sib pab kawg, yawg lawv tsis pab peb. Yawg no yog hais yawg tawm ces yawg twb tawm los, twb los twb tsis laig dab ib hnub peb pluag lawm. Tham no rau nej. Zoo siab tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav. Xyoo no yog lub 3 hlis, yog vas thib 14, 2020. Zoo siab hnub no kuv tawm rov qab los txhab txhais rau Txawj Teev los Txawj Teeb, cog cag Lis los yog Lis cog cag. Tab sis tsis raug tas pab Hmoob Lis os, Hmoob Lis mas cov zoo zoo los zoo lawm na, hais rau tus ua xwb os. Tus Txawj Teev los tus Txawj Teeb no los yog Hmoob Vaj, tsuas hais rau nws xwb os. Nws los mus dag cov lus muaj ceem dhau, nws los mus hais cov lus muaj ceem dhau, tab sis yog dag. Kom neb nco ntsoov na, hnub no kuv yog Xov Foom xeem Hawj mas kuv tau hais cov lus no, neb taug qab xyuas, txhob lam tau lam ua na. Yog neb tseem hais lwm zaus thiab kuv yuav hu xov tooj tuaj nrog neb tham kiag na. Es yog neb kawm qhov twg los thiab? Neb tus dab Vis Xus no neb coj tus ciaj ciaj qhov twg los nrog neb nyob los yog neb pog neb yawg yug na? Nws tuag nws puag ntxov 2000 xyoo, nej twb dag ib zaug xyoo 2000 tias Vis Xus los no nej cas tsis los? Nim no nej cov dag mus tshawj tseem dag tias kav tsij yuav txhuv lauj, tus mob no yuav loj heev. Nej cov mus tshawj mas dag loj tiag tiag. Txhob dag. Xyoo 2000 nej dag cov tshawj, nej dag nej yuav txhuv ob peb phaj lev no nej muab yuam rau cov pej xeem noj cov nej txhuv lwj xwb na. Nej puas paub? Cov pej xeem twb hais rau kuv tag na. Lawv yuav ntau tsis ntau kom sawv daws koom nyiaj mus yuav, tab sis txog hnub kawg xib hwb yuav kom sawv daws mus yuav cov niag txhuv tuaj pwm ntawd noj na. Txhuv teb chaws no yog rau lub hlis xwb twb tsis tshua zoo noj na. Es nej yuav mus dag loj loj nej cov yawg tseg, kuv paub nej cov qe dag tag lawm. Hnub no nej hais tias nej zoo zoo, ua cas ib feem kaum nej ho tsis muab hlawv li uas cog cag li koj hais tias peb ua neeb ua yaig mas peb mam muab xyab muab ntawv hlawv rau dab. Ib feem kaum ntawd txawm nyiaj hlawv rau Vis Xus me, kuv tsis thuam koj tiag. Ua cas koj ho khawm? Hlawv loo cov nyiaj ntsuab ntsuab los hlawv loo rau peb ntsia no yog nqa kiag lub npav npaws khiav mus teeb tias 300 400 hlawv kiag rau cov no yog cov ib feem kaum ua Vajtswv tes dej tes num. Peb tsis cem nej dag, nej mas dag tiag tiag. Ua tsaug na, tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav, cov tau hnov, cov tau pom, cov tau mloog. Qhov twg yog tsis yog lawv hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv yuav tos txais nej txhua lub caij. Kuv phauj dab Vis Xus puag xyoo 2018 lub 2 hlis vas thib 4 los txog hnub no, tsis muaj ib tug xib hwb tau luag hu tuaj nrog kuv tham. Kuv tsis phem thiab lauj, kuv yeej zoo thiab ho. Thaum neeg ntshai kuv lawm kuv yeej zoo thiab ho. Ho yog cov es tsis kam hu es yeej neeg tsis nyiam li no ces cov no yog cov tsis zoo tsis phem no, nyob nruab nrab no. Ho cov ho dag noj dag haus pej xeem ntxub dhau, cov no cov phem tshaj plaws thiab. Kuv tham no rau nej, mas kom tsoom Hmoob sawv daws ua dab tsi, koj yuav cais los koj mus nyob koj sab dej, koj txhob los hla kuv sab dej na. Txhob muab tus nyuag pas xyoob los tus nyuag txoj nyuag hlua rub rau tham tham ib ntsis Vis Xus ces tseem mus tham txog lawv tshuab qeej ua neeb, mus ua dab ua qhua es dab teb leej twg. Nej cov dab Vis Xus los yeej teb tsis tau leej twg, tsis tau nrog leej twg tham. Peb cov niam pog txiv yawg tuag los yeej tsis nrog leej twg tham. Kom nej nco ntsoov na. Nej mas yog nej coj dab loj dua muab txhab txhais kom meej meej. Peb mas peb tsis coj dab, peb coj niam coj txiv. Ib xyoos peb laig ib pluag ne. Nej 365 hnub no ib hnub nej laig peb pluag yog tsawg pluas lawm? Nej sim muab txhais rau kuv soj. Yog tsawg pluas lawm? 365 hnub no ib hnub laig peb pluag na. Peb no 365 hnub no peb laig ob pluag na. Kuv hais qhia nej meej meej na. Hmoob yuav hais li cas los hais, nej ua dej rau kuv haus, Hmoob haus quav tsis tsuag. Ho nej cov tsis dag, nej mus coj dab Vis Xus mas 365 hnub no ib hnub nej laig peb pluag na. Es raug pes tsawg lawm thiab nej puas yog coj dab? Nej mus coj dab qus tiag. Lus tham tseeb tseeb tsis zais rau nej li na. Es ua tsaug ib tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav, ob lo lus no muab tham kiag rau txawj teev los txawj teeb, thiab cog cag li los li cog cag. Neb ob tug no yog ob tug hais, hais ib lo lus rau neb, peb cov Hmoob, cov Hmoob li xub xub ntseeg dab Vis Xus, yog xib hwb dab tsi ntawd, lawv cov kwv tij nyob rau nyim no nram Sacramento. Ne, ua cas tom qab no yawg yuam txiv nyob hauv no, ua cas yuam txiv tuag ho tsis muab lawv lub tshawj los ua viv thim ho mus thov lwm lub tshawj? Yog ua cas tiag? Kuv noog nej na. Qhov ntawd yog dab tsi tiag? Yog tim xkaj los yog tim ntxim tsuab na, los yog tim nas thiab tim puav na? Ua cas yawg mus hauv no mus rau, mam mus tuag nyob Minnesota, txawv ua luaj thiab. Yog zoo no mas tsis tsim nyog yus ua neeg es yuav mus ntseeg niag dab qus ntawd lauj. Tham li no rau neb, ua tsaug ib tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav. Cov kuv tham hauv no tej zaum yuav muaj li cuaj tug ntxub kuv heev tab sis muaj phav tus nyiam kuv na, es kuv ua nej sawv daws tsaug. Ua tsaug, hnub no yog lub 3 hli vas thib 14, 2020. Kom sawv daws txais kev noj qab nyob zoo. Yog tus twg ua tshaj dhau los thau rov qab, tus twg ho tsis paub no los hu tuaj noog mam ua. Es lus kuv tham li no rau nej ib tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav na. Nyob zoo tag nrho xyoo tshiab rau nej sawv daws, kev mob kev nkeeg kom yeej tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Tab sis kev dag neeg kom txhob mus dag ntxiv rau Hmoob Nyab Laj los dag ntxiv lawv tuag tag tiag cov yawg na. Kuv tham li no xwb. Es nyob zoo nej ib tsoom kwv tij neej tsa pem toj nram hav sawv daws ua tsaug na. Es peb sib ntsib dua lwm lub caij, nej txhob los hais cov no ces tej zaum kuv yuav tsis tawm lawm, tab sis nej tseem hais ntxiv no kuv yuav tawm los qhia thiab los tham dag rau nej kom nej hais nej cov lus dag. Ua tsaug ntau na. Sawv daws nyob zoo na, txais kev noj qab nyob zoo tag nrho tus laus ti nkaus tus hluas, tus ruam ti nkaus tus ntse, tus nom ti nkaus tus tswv. Ua tsaug rau nej sawv daws na, nyob zoo os.